Nyob zoo lawm, cov niag txiv duaj uas tsob no yog tsob paj txiv duaj uas kuv niag xyoo thaij duab tawg tau zoo nkauj, yog txiv duaj qus xwb los tab sis lawv txi ncw ncw kawg li os. Tsob no na lawv cog los mus, lawv cov ua teb paj ces lawv cog ces lawv coj mus ntsia xyaw paj xwb na yom. Lawv txiav cov ntsis zoo nkauj li no coj mus xyaw paj xwb na. Tsob no mas tawg paj los zoo nkauj tshaj cov txiv duaj uas peb noj noj tsob no na. Es cov yub ntau ntau no kawg li os. Cov poob noob na yom, poob noob ces tuaj yub ntau ntau li no na. Leej twg xav cog ces zoo nkauj qab vaj tsib taug na. Tuaj khawb cov yub no mus cog me, lwm hnub mas lawv loj zoo zoo thiab lwm hnub mas nej tau paj zoo nkauj thaij duab tiag. Kuv cog saib xwb os, no na, cog saib xwb cov txiv no twb noj tsis laib. Cog saib xwb, cog saib txog caij thaij duab ces lawv tawg paj zoo nkauj ces tau thaij duab xwb tab sis mas lawv twb siab siab puag saum ub ces twb yuav muab lawv txiav. Kuv tus hais txiv tias tej zaum xyoo tom ntej no ces nws muab txiav pov tseg tas, nws yuav cog lwm yam na. Qhia rau nej cov ua teb paj tias leej twg xav cog mus xyaw nej cov paj no ces tuaj khawb mus cog na. Tsob no thiaj yog tsob txiv duaj tiag tiag os.